El bruxismo es mucho más que simplemente rechinar los dientes. Es una actividad muscular masticatoria repetitiva que puede ocurrir en varias etapas de la vida, y aunque parece un hábito inofensivo, a largo plazo puede causar estragos en tu salud dental y calidad de vida. No todos lo hacen de la misma manera. Se divide principalmente en dos categorías: de forma involuntaria mientras duermes, a menudo siendo relacionado con microdespertares y apnea del sueño, o como una respuesta inconsciente al estrés, la ansiedad o la concentración profunda durante el día. Muchos casos son leves y pueden no requerir tratamiento. Sin embargo, cuando es grave puede provocar daños en los dientes, cansancio en la mandíbula y dolor de cabeza. Los exámenes dentales frecuentes le darán al especialista la oportunidad de detectar los signos del bruxismo y tomar medidas preventivas para evitar complicaciones. Bienvenidos a Noticias Globovisión Salud, 30 minutos dedicados para el bienestar de toda la familia. Les saluda como siempre Daniela J. Salas en nombre de todo el equipo técnico de producción que hace posible que este espacio llegue hasta sus hogares. En interpretación de lengua de señas, nuestro compañero Joshua Llanos. Y como lo escuchábamos y veíamos, hoy vamos a hablar sobre el bruxismo. Vamos a ver si solamente es rechinar realmente los dientes o si es un trastorno, qué pasa con esto, cómo reacciona nuestro organismo cuando una persona tiene bruxismo, cuando bruxa. Y para aclarar todas las dudas, hoy nos acompaña el odontólogo Adrián Páez. Gracias por acompañarnos y bienvenido. Muchas gracias, Daniela, por la invitación. Para mí es todo un gusto poder estar acá el día de hoy para aclarar precisamente acerca de esos mitos de los cuales haces alusión, ¿ok? Así es, bueno, vamos a hablar sobre el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo realmente? Mira, como lo definían en la promo, el bruxismo no es más que una actividad repetitiva a nivel de los músculos que intervienen en la masticación, como lo son los músculos maceteros y temporales, caracterizado por el apretamiento o el rechinamiento dental debido a un empuje que ocurre en la mandíbula y que además puede darse durante dos manifestaciones circadianas, como lo son el bruxismo de sueño o el bruxismo en vigilia, en el caso que ocurre cuando estamos despiertos. Por supuesto. Cuando estamos despiertos también podemos hacer bruxismo. Mucha gente piensa que solamente es al momento del descanso, ¿no? Pero de día podemos darnos cuenta porque de repente en el momento, en el acto, como estamos tan estresados, porque el estrés también es un factor, puede hacer que no nos demos cuenta, pero de repente cuando reaccionamos decimos, hey, estoy muy rígido, me duele o me está empezando a doler esta parte de la cara y un poco también la cabeza. Así es, totalmente, Daniela. Fíjate que esos síntomas que cursan con el bruxismo son los principales indicativos que el paciente, bueno, de alguna forma presenta este comportamiento repetitivo a nivel de sus músculos. Y va más que todo orientado, de hecho, cuando el paciente acude a la consulta, nuestras preguntas que parten de ese interrogatorio de anamnesis van más que todo orientado a hacerle saber al paciente si ha logrado presentar este tipo de manifestaciones, incluso como tú lo mencionabas, durante la ejecución de sus actividades cotidianas. Mencionabas algo importantísimo, Daniela, y era el hecho de la incidencia que tiene el estrés o la ansiedad en el bruxismo. Fíjate que antes teníamos la costumbre, ¿no? Y los estudios hacían alusión a que el bruxismo únicamente se desencadenaba por un tema de anatomía o por factores anatómicos, haciendo más que todo referencia al esqueleto facial del paciente, así como también a la oclusión, que tiene que ver, en este caso, la mordida del paciente. Y después de que nosotros realizábamos ciertos ajustes para aliviar esas interferencias oclusales, nos dábamos cuenta que verdaderamente esto no cumplía mayor rol predominante en la desaparición o en el cese del bruxismo. Es por eso que hoy en día los consensos internacionales nos hablan de que el bruxismo se puede ver tanto a factores psicológicos, donde el estrés y la ansiedad cumplen un papel súper importante, ¿okay? Factores fisiológicos y biológicos, así como también factores exógenos. Por supuesto, vemos entonces todos los factores que pueden interferir y justamente, claro, una buena mordida es fundamental para toda la estructura y soporte facial, incluso, bueno, no solamente para la alimentación, sino para todo lo que envuelve la parte craneofacial, todo lo que aparece. Por acá le mandamos un saludo a Adriana King G, un saludo muy especial para ella. Un abrazo, bueno, a todos los que se van conectando con nosotros, todas las preguntas que tengan son oportunas. Y sí, si bien es cierto, al corregir la parte mecánica a través de diferentes mecanismos, tanto con ortodoncia, dispositivos o incluso con las férulas para el bruxismo, puede mejorar mucho, pero si está la combinación de otros factores, va a seguir presentándose en menor grado, pero va a estar presente. Totalmente. Fíjate que el bruxismo es un tema que se ha abordado en múltiples especialidades,
no solamente se limita a lo odontológico, incluso los consensos internacionales han venido tratando de buscar una evolución o una definición precisamente que englobe todos estos ámbitos que tienen que ver con el bruxismo, porque como lo digo, extralimita un poco lo odontológico y también abarca lo psicológico, la medicina del sueño e incluso lo neurológico. Por supuesto. También hay otras herramientas que se han utilizado a lo largo del tiempo para tratar el bruxismo, entre ellos también la toxina botulínica tipo A o conocida también como Botox. Así es. Esto entra dentro de las terapias farmacológicas, ¿ok? ¿Qué va a ser el Botox? Para explicarlo de una forma bastante dinámica y sencilla, él va a actuar a nivel de los músculos de la masticación, como lo son el macetero y temporal, básicamente relajando ese comportamiento o actividad que los músculos presentan y que son los que nos permiten ese rechinamiento involuntario o ese apretamiento involuntario que ocurre cuando se lleva a cabo esta acción. Buena Música nos dice lo siguiente: ¿cómo se considera el bruxismo? ¿Una enfermedad, una condición o una respuesta del cuerpo humano a algún evento cerebral? Me gusta mucho esa pregunta porque el bruxismo hoy en día no se considera necesariamente un trastorno o una patología. Cuando hacemos alusión a trastornos o patologías, los vinculamos directamente con una condición clínica negativa. Y no necesariamente debemos considerar que el bruxismo es un trastorno o una patología. Yo lo clasificaría más como esa tercera opción que ella dice, es básicamente una respuesta o un comportamiento del cuerpo relacionado directamente a nivel de los músculos de la masticación. ¿Y por qué, Daniela, no lo consideramos un trastorno? Porque hay personas sanas que cursan con episodios de bruxismo en donde no trae repercusiones negativas para su salud. Son estos pacientes que de pronto refieren durante ese autoanálisis o autoevaluación que tienen rechinamiento dental, pero cuando los valoramos clínicamente en consulta, no vemos que hay facetas de desgaste importantes, no hay hipertrofia a nivel de los músculos de la masticación, no tienen trastornos temporomandibulares y clínicamente son pacientes que no cursan con hipersensibilidad, microfracturas de esmalte, problemas o fallos en sus restauraciones protésicas o rehabilitadoras en caso de tenerlo. Entonces, no necesariamente se considera un trastorno. Pasa a ser considerado un trastorno cuando esto trae consecuencias negativas y repercusiones negativas para la salud bucal. Por supuesto. Vamos a irnos a la primera pausa aquí en Noticias Globovisión Salud. Adrián Páez nos sigue acompañando a regreso, odontólogo, y estamos hablando sobre el bruxismo. Así que si tiene preguntas o comentarios, redes sociales, @salud_gb y @DanielJSalas. Volvemos.